abedo Cen Patrick, abedo Vice Chairman ki wan me wang tic i England, tye mina Kulu Sub County Yam District. Aworo ni nongo report i bot OCCID me Mina Kulu Police Station gweyo cik me penya ka ange awobi ange olwongo ni Odongo Morris Ampule yadi teni dong ate nongo anywal lere okobo ni awobi ni idiko ote dero i cwiny Yucwe mako gine Odongo Morris Kamdini ka ma en nongo tye ka bedo iye con obedo gin okule ento en pe biya te doko Kamdini ka ma en nongo tye ka bedo iye. Co i Kamdini ka nongo tye ka bedo iye ni nongo pe tye ka kwoyo kwo aber. Nongo tye i dul man nongo timo ranyi man me kwo, yako wule jo, kwalo dyegi, dogi karacel kede opik. Aworo ni dong olwite te kwo me mac nino pyerangwenne te dong oromo oko. Kana me omake kede gwen mapol te dero me Kamdini omake kede gwen mapol ame en oya kwalo nongo tye ka wot cato eka te goye wa i to. I cawa me CID ogoyo cim bota, ate ya yenyo nywalgi. Nywal lere en dako mere ma obedo to tere pien papere pe, papere obedo to oko con. Ate ya kwanyo mama mere te wot kede kamdini, ote reporting i police station kana ma en olwongowa iye, police station wa kana lyel tye iye. Ote okwanyo kom ato man ote kelo dok oko aworo ni pi paci kwoe wang ticce olwongo dog agwok ma itye i Opuk Parish, Minneapolis Sub County. Caa-ni amito akob alongo bot jo okene ma pud openyo i tim me kwo gin te winyo da redio caa-ni nyo te winyo gin i dwona ni ngattoro ame omako pe tye dang ngattoro ame amako pe tye ame ka in ikwalo giri ginnoro ka oneki caa-ni in kom oyidi ki tu kobo da te bedo pe iye.